Beudôh lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa'lam annal hasada yuhayyiju khamsata asya'a. Ahaduha fasadut ta'ati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Dan ketahui olehmu akan bahwa sungguh kedengkian itu membangkit ianya kedengkian akan lima perkara. Ahaduha, bermula salah satunya lima itu rusak segala ketaatan. Bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula kedengkian itu makan ia akan segala kebaikan, sebagaimana makan oleh api akan kayu bakar. Jadi surah likot, kedengkian adalah penyakit yang merusakkan taat dan mendorong di ateueh segala kejahatan. Taat direuleuh, maknanya digerak geutanyoe kepada kejahatan. Dan kedengkian nyan saboh penyakit nyang keunong jih umum, baik orang yang berilmu maupun orang-orang yang tidak berilmu. Nyang kesimpulan nyang ka na likot. Jadi, non peugah lé imam, beutateupeue lé geutanyoe bahwa kedengkian nyan akan mengobarkan, akan menggerakkan geutanyoe kepada lima perkara. Yang pertama, yaitu rusak segala ketaatan yang sudah dilakukan. Berdasarkan hadis Nabi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat." Kedengkian itu memakan segala hasanah, kebaikan, sebagaimana api memakan akan kayu bakar. Ya, kayèe nyang ka siap untuk teuh, ya. Kayèe bakar, ya, kon kayèe ka tho. Apui pajoh kayèe tho cepat. Dengki ipajoh kebaikan sama cepat dengan apui pajoh kayèe nyang ka tho. Nyan nyang phôn. Jadi, watèe ka ipajoh, ipeuhabéh. Ipeuhabéh kebaikan dan disampôh kebaikan. Kebaikan nyang ka lheueh tapeubuet saban lagèe hana tapeubuet. Nyan dengki. Alasan jih neupeugah, pakon dengki nyan ipajoh Keubaikan lagée apui pajoh kayée tho. Wa dzalika li'annal hasada i'tiradun 'ala Allah fima la uzra lil 'abdi fi, fima la uzra lil 'abdi fihi. Nyan fa fihi, ya. Dan bermula demikian itu karena bahwa sungguh kedengkian itu mendebat di ateueh Allah pada barang yang tidak alasan. Ya, tidak ada alasan baginya hamba padanya debatan. Dengki nyan adalah debatan di ateueh Allah. Ya. Yang tadebat lé Allah, bak peue keuh nyang tadebat di ateueh Allah pada sesuatu yang tidak ada alasan bagi geutanyoe hamba. Hana urusan geutanyoe nyan. Ya, tapi geutanyoe ka tadebat perbuatan Allah. Pakon hana alasan, li'annahu la tadurruhu ni'matullah ala 'abdih. Karena sesungguhnya orang yang dengki itu tidak mudarat akan dianya oleh nikmat Allah di atas hambanya. Allah Taala geubri nikmat kepada hamba, hana jeuet keu meularat geutanyoe. Ya. Wallahu la ya'busu wa la yada'u syai'a fi ghairi mahallih. Dan bermula Allah itu tidak main-main ia dan tidak meletakkan ia akan sesuatu pada bukan tempatnya. Allah Taala, peue nyang neupeubuet lé Allah Taala nyan kon ateueh nan maén-maén. Ya, kon maén-maén dan kon keubatilan. Hana sesuatu nyang diciptakan lé Allah Taala nyan daripada keubatilan. Oleh nyan Allah Taala hana meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya. Allah Taala nyan adil. Ya, Allah Taala nyan hakim, bijak, maha bijak. Ya, jadi meletakkan sesuatu tidak pernah salah. Selalu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Watée geutanyoe ka hana seunang daripada nikmat nyang neubri lé Allah, seolah-olah kita berdebat dengan Allah bahwa nikmat yang diberikan itu bukan pada tempatnya. Faka'annahu nasaba rabbahu lil jahli was safhi wa lam yarda biqadaih. Maka seolah-olahnya orang yang dengki itu menisbahkan Tuhan akan Tuhannya, membangsakan ia akan Tuhannya bagi kebodohan dan kebodohan. Wa lam yarda biqadaih, dan tidak rida ia dengan takdirnya Allah. Jadi, watée geutanyoe hana seunang kepada nikmat nyang neubri lé Allah Taala keu ureuëng laén, ya, tadengki, tacita-cita beugadôh. Watée ka lagée nyan, seolah-olah geutanyoe tapeugah Allah Taala nyan jahé, salah teumpat. Ya, salah teumpat neujok nikmat. Dan hana rida geutanyoe terhadap keputusan Allah. Falidzalika ruddat hasanatuhu min daiwanil a'mal. Maka karena demikian ditolakkan akan segala kebaikannya dari buku-buku amal. Nyang karenanya, maka kebaikan nyang ka lheueh tanyoe peubuet nyan habéh. Ka. Wasani fi'lul ma'asi wasyururi ala ma qalahu Wahb bin Munabbih rahimahullah. Dan bermula perkara yang kedua itu berbuat segala maksiat dan kejahatan. Dengki nyan didorong geutanyoe untuk berbuat kejahatan. Ala ma qala, di ateueh barang yang berkata oleh Wahab bin Munabbih rahimahullah. Peue neukheun oleh Wahab, "Lil hasadi salasu alamatin." Bagi orang dengki itu, sabit bagi orang dengki itu tiga segala tanda. Yatamallaku iza syahida. Ya. Tamalluk. Ya, bahasa Aceh minyak ni, peue makna? Yatawaddadu. Ya, yatawaddadu. Wa yatalattafu, berlembah lembut ianya orang yang dengki, idza syahida, apabila berhadapan, apabila hadir ia. Wa yaghdabu idza ghaba, dan mengumpat ia apabila jauh ia. Yatamallaku, berlembah lembut ianya orang yang dengki, idza syahida, apabila hadir ianya orang yang didengkikan. Wa yaghdabu, dan mengumpat ia, ianya orang yang dengki, apabila jauh ianya orang yang didengkikan. Wa yashmatu bil musibati idza nazalat. Dan senang ianya orang yang dengki dengan musibah apabila turun ianya musibah. Tanda-tanda ureuëng nyang dengki lhée macam, neupeugah lé Wahab bin Munabbih. Yang pertama, muluk-muluk apabila berhadapan, yatamallak, mameh, menampakkan cinta, menampakkan lembah lembut, lemah lembut bagi ureuëng yang didengki. Meunyoe meukeue mameh, ya, meunyak ni, maliet haba. Wa yaghdabu idza ghaba, dan mengumpat ia apabila jauh ianya si mahsud. Meunyoe ka meulikot, iupat. Ya. Dan senang ia dengan musibah apabila terjadi ia musibah. Meunyoe si mahsud nyan keunong musibah, nyan senang, senang that. Ya. Jadi, ban lhée macam nyan adalah kejahatan. Ya. Manis jika berhadapan, nyoe kheun awak lawét nyoe. Ya. Manis jika berhadapan, balik belakang lain bicara. Ya. Nyoe meukeue mameh, teuka meulikot nyan ka laén lam ceurita. Geukheun lé ureuëng Aceh, ikeue bu bék bu, likot bu bék. Nyang munafék, ureuëng dengki nyang munafék. Até meukeue laén, meulikot laén. Nyang keujahatan. Oleh nyan seunang, peue kheun, meuupat até meulikot keujahatan. Seunang até musibah gob. Nyang keujahatan. Pakon teujadi ata nyan? Gara-gara dengki. Qultu, wa hasbuka annallaha ta'ala amarana bil isti'adzati min syarril hasid. Aku katakan, dan memadalah kamu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memerintahkan ianya Allah akan kita dengan berlindung daripada kejahatan orang yang dengki. Faqala subhanah, maka berkata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Dan aku berlindung daripada kejahatan orang-orang yang dengki, apabila dengki ianya orang yang dengki. Kama amarana bil isti'adzati min syarri syaitani wal sahir, sebagaimana barang memerintah ianya Allah, memerintahkan ianya Allah akan kita dengan berlindung daripada kejahatan syaitan dan pensihir. Jadi, kiban cara geutanyoe beuseulamat daripada dengki, bék roh tadengki keu gob. Peugah lé Imam Al-Ghazali, ya, untuk seulamat geutanyoe daripada dengki, mumada deungon tateupeue bahwa Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah bak geutanyoe untuk talakée lindong daripada keujahatan ureuëng nyang dengki. Neupeurintah lé Allah Taala bak geutanyoe untuk tameulindong droe teuh, talakée peurlindungan bak Allah dari keujahatan ureuëng nyang dengki. Saban lagée neupeurintah lé Allah Taala untuk talakée lindong bak Allah daripada keujahatan syaitan dan keujahatan peusihir. Ureuëng dengki, syaitan dan pengsihir, sama dengan saboh glah gobnyan. Nyan lhée ureuëng nyan, nyan saboh glah. Ya, ureuëng dengki, syaitan, tukang sihir. Saboh glah. Rot saboh glah. Rot sama-sama neupeurintahkan lé Allah Taala bak geutanyoe, ubak ureuëng nyan lhée, beutalakée lindong bak Allah Taala daripada keujahatan ureuëng lhée macam nyan. Santeut. Kiban? Min syarri hasidin idza hasad, nyan keu dalil bahwa Allah Taala neupeurintahkan bak geutanyoe untuk berlindung daripada ureuëng dengki. Ya. "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq." Ya. "Wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad." Ya. Ya. Nyang keu dalil bahwa Allah Taala neupeurintah bak geutanyoe untuk berlindung daripada ureuëng nyang dengki. Man watée neuyue berlindung daripada ureuëng dengki, sama dengan ureuëng nyang dengki nyan brat, parah, saban lagée parahnya syaitan. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah bak geutanyoe untuk berlindung daripada syaitan. Parahnya tukang sihir, sehingga neupeurintahkan geutanyoe oleh Allah berlindung daripada tukang sihir. Ya. Man termasuk, ya, ngon tamulazamah qul a'udzu birabbil falaq, geutanyoe akan terlindung daripada kejahatan-kejahatan nyan. Ya. Jadi brat, ya, brat brok ureuëng nyang dengki. Saban ngon syaitan, sisi geuyue meulindong lé Allah. Pertama, watée geuyue meulindong daripada ureuëng nyang dengki, tateupeue lé tanyoe ureuëng nyang dengki nyan brok. Ngon tateupeue ureuëng nyang dengki nyan brok, ka seb nyan keu naseuhat, ka seb nyan keu peulajaran supaya geutanyoe bék na sifeuet dengki. Ya. Meumada ngon nyan mantong, taingat keu nyan mantong ka seb keu peulajaran, hana payah peuleuet. Nah, hana tateupeue tanyoe akibat-akibat nyang hana gét gara-gara dengki. Tapi tateupeue mantong, min syarri hasidin idza hasad. Nyan ngon tateupeue nyan ka jeuet. Ya. Pakon droen hana dengki? Sabab neupeugah lé Allah Taala geuyue meulindong geutanyoe daripada ureuëng dengki, daripada keujahatan ureuëng dengki. Berarti ureuëng dengki nyan brok. Karena nyan ilôn hana lôn dengki keu gob. Nan teupeue droen al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab. Hana lôn teupeue hadih nyan. Ya, nyang meuteue. Jadi ngon geuteupeue min syarri hasidin idza hasad mantong ka seb nyan keu peulajaran. Ya, ka seb nyan keu naseuhat, hana payah lé peue laén untuk menjauhkan diri daripada sifat kedengkian. Jadi, geutanyoe bék jeuet keu hased, keu orang nyang dengki, dan geutanyoe neupeurintah lé Allah meulindong daripada ureuëng nyang dengki. Nyan droe teuh dengki, ka payah tameulindong bak droe keudroe teuh lom. Ya. Jadi dua macam nyan. Bék jeuet keu ureuëng dengki dan beutaminta lindong dari Allah Taala terhadap ureuëng-ureuëng keujahatan ureuëng nyang dengki. Fandur kam lahu minasy syarri wal fitnah. Hatta anzalahu manzilata syaitani was-sahir. Hatta alla musta'ana alaihi wala musta'adha illa billahi rabbil alamin. Maka lihat olehmu betapa banyak baginya orang yang dengki daripada kejahatan dan fitnah, sehingga mempertempatkan ianya Allah akan dianya orang yang dengki pada tempat syaitan dan pensihir. Sehingga bahwa tidak ada yang diminta bantukan di atasnya sihir dan tidak ada yang diminta lindungkan kecuali dengan Allah Tuhan sekalian alam. Jadi dari ayat nyan neuyue pike, peue treuk tapike, dubna le keujahatan dan fitnah tukang dengki. Gara-gara le keujahatan dan fitnah, sehingga neupeusapat lé Allah Taala ureuëng nyang dengki nyan dan syaitan dan tukang sihir nyan dalam satu posisi. Ya. Neupeusapat, neupeuteumpatkan ureuëng nyang dengki nyan pada teumpat syaitan dan tukang sihir. Oleh nyan, hana teumpat lakée bantu selain daripada Allah. Dan hana teumpat perlindungan selain daripada Allah Taala. Keujahatan syaitan neuyue minta lindong bak Allah Taala. Keujahatan ureuëng nyang dengki juga neuyue minta lindong bak Allah Taala. Hana laén nyang bisa melindungi daripada keujahatan syaitan, keujahatan tukang sihir, keujahatan orang nyang dengki, kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Saban brat. Ya. Muphom kan? Ya, itu saya, tapi keudroe-droe nyan kadang-kadang hana teuthée dengki, meu'en. Hah? Meu'en deuh gob nyan dengki. Meu'en hana muphom lom. Nyang basa Aceh jameun lom. Meu'en. Hah? Nah, teuta-eu gob hana seunang teuh, nyan dengki ju ilée. Teuta-eu gob nyan hana mangat. Ha. Hana mangat jih peurasaan teuh, meu'en. Nyan kareuna dengki nyan. Ya, meu'en nyan keu dengki. Hana cara. Hana cara laén. Hana isti'anah, hana isti'adzah, hana bantuan, hana perlindungan, melainkan daripada Allah Taala. Meuseu adak talakukan kegiatan-kegiatan usaha-usaha yang lain, baru terjadi artinya dengan bantuan Allah. Meuseu nyoe mangat bék dengki teuh. Tabi ie, tabi kupi. Habéh kupi ka dengki lah. Nah? Ya, tameungon, hai tem keueng geutanyoe cit, mamèh. Tem likot ka meudeh. Ya. Menunjukkan bahwa perkara Jadi lam saboh surat nyan, ya, neupeurintah bak geutanyoe lé Allah Taala meulindong daripada kejahatan makhluk, kejahatan pensihir, dan kejahatan pendengki. Min syarri ma khalaq. daripada keujahatan barang nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah, keujahatan makhluk. Ya. Maknanya, wa min syarrin naffasat, pensihir. Ya. Keujahatan pensihir. Maknanya, ka ureuëng dengki. Ka. Wasalisu at-ta'abu wal hamu fi ghairi faidatin. Dan bermula yang ketiga, yang dibangkit oleh kedengkian itu ta'ab, kesukaran, wal hamu, dan kegundahan, min ghairi faidatin, daripada tidak ada faedah. Ya, hék dan susah tanpa faedah. Ureuëng dengki nyan ureuëng hék. Ureuëng dengki nyan ureuëng seulalu lam susah. Ya, susah pikeran geuh, susah sabe geuh. Faedah meulimong that. Faedah hék hana meulimong, faedah susah pun hana meulimong. Donya akhirat hana teunang ureuëng dengki. Uroe akhirat tika hana lé keubaikan. Azab. Inoe lam donya pun susah. Teungeut han item gét, makanan han item ék, kan? Gara-gara nyan. Bal ma'a dzalika wizrun wa maksiatun. Bahkan beserta demikian, ta'ab dan ham, kesukaran dan kemudahan, itu dosa dan maksiat. Dimdeh ka hék bék dosa. Ya? Ya. Ka hék bék maksiat. Nyoe lheueh hék dosa lom. Faedah hék dan dosa na. Kama qala Ibnu Samak. Kama qala Ibnu Samak. Rahimahullah, "Lam ara zaliman asbaha bil mazlumi minal hasidi." Peue neukheun lé Ibnu Samak, "Tidak aku lihat akan orang yang menganiayanya itu akan yang lebih serupa dengan orang yang teraniaya, minal hasidi, daripada orang yang dengki." Peugah lé Ibnu Samak, "Hana ulôn kalon akan ureuëng nyang zalem, akan nyang leubeh seurupa deungon si mazlum daripada ureuëng nyang dengki." Ureuëng nyang dengki nyan ka ureuëng zalem jih, ya? Ureuëng dengki, ureuëng zalem. Biasa ureuëng nyang zalem beda ngon ureuëng nyang teuzalimi. Nyoe ureuëng zalem nyang saban ngon ureuëng teuzalimi, nyan keuh tukang dengki. Cukôp saban nyoe. Ijih ilanya gob, tapi droe pih meuilanya. Biasa zalem-zalem nyang laén hana meuilanya droe geuh nyan. Ya. Nyang si mazlum sagai nyang teraniaya. Nyoe meunyoe ureuëng dengki, zalem keudroe geuh dan zalem keu gob. Kôb saban geuh nyan ngon mazlum. Ureuëng nyang zalim saban deungon mazlum. Horot saban nyan, ya. Nafsun zaimun, wa aqlun haimun, wa ghammun lazimun. Lhèe macam. Jiwa nyang hina, akal nyang heran, ghammun keugundahan nyang lazim. Nyang keuneuk saban. Oke? Ya. Maksud dengan nafsun, syakhsun. Syakhsun. Tuboh berarti maksudnya. Orangnya hina. Eh? Ya, nafsun daimun. Orang yang hina. Akal yang heran. Kegundahan yang melazimi. Neupeugah lé Allamah Abdul Haq, "An-nafsu muannasun in urida bihar rawahu." Nahu khalaqakum min nafsin wahidah. Wa in urida biha syakhsu fa muzakkarun. Yuqalu indi khamsata asyara nafsan. Bermula kata-kata nafsu itu ditakniskan jika dimaksudkan dengannya kata-kata nafsu akan nyawa. Ya. Contoh, khalaqakum min nafsin wahidatin. Mencipta ianya Allah akan kamu min nafsin wahidatin. Wahidatin geutaknih. Nyan watée geutaknih, tanda kata-kata nafsu nyan nyang geumaksud adalah roh, nyawa. Ya. Dan jika dimaksudkan dengannya kata-kata nafsu akan syakhs, akan orangnya, famuzakkar, maka ditazkirkan akan dia nafsu, akan dia kata-kata nafsu. Dikatakan, "Indi khamsata asyara nafsan," di sisiku itu 15. Apa 15? Orang. Ya, nah. Jadi, nafsun zaimun, orang yang hina, syakhsnya hina. Akal, ya, yang heran. Kegundahan yang melazimi. Hana teupeuleueh-teupeuleueh ngon susah, ya. Ya, makna lazim, makna luzum kan adam infikak. Hana teupeuleueh. Hana teupeuleueh ngon susah. Kecuali meunyoe na teupeuleueh siat nyang kuat teungeut. Biasa hai tem teungeut. Ya, meunyoe teungeut siat ka mangat ke bah? Keurai tem teungeut siat mangat. Pakon mangat? Lam teungeut nyan gak ada susah. Ya, meunyoe hana ka hana teupeuleueh-teupeuleueh ngon susah. Warabi'u amal qalbi. Dan bermula yang keempat, itu buta hati. Yang keupeuet, perkara yang keupeuet yang didorong oleh dengki adalah buta hati. Geuh dalam adamu ihtidaih. Makna buta hati, adamu ihtidaihi, tidak ada terpetunjuknya hati. Hana peutunyok lam até. Até nyan hana mendapatkan hidayah. Hana deuh kebenaran. Hana deuh kebenaran, hana deuh kejahatan bagi. Hatta la yakadu yafhamu hukman min ahkamillah azza wa jalla. Sehingga tidak hampir memahami ianya orang yang dengki akan satu hukum daripada segala hukum Allah Azza wa Jalla. Dubna buta até, rab-rab hana hukum Allah nyang geuteupeue geuh nyan. Ya, la yakadu nyan. Ya, rab-rab. Ya, hana geupahami satu hukum daripada hukum-hukum Allah. Rab hana geuteupeue sapeue jih hukum geuh nyan. Nyan gara-gara amal qalbi, buta até. Jadi, dia ngat peungeuh até teuh, ngat teubleuet até, beujiôh ngon sifeuet dengki. Bèk lheueh bangai, dengki lom. Bangai di atra kana, nyan teutamah ngon dengki lom. Kan meutamah buta aju-aju. Ha. Lagèe ureueng lheueh ka teupet mata geuh, geutôp keunoe mata geuh lom, lheueh treuk. Ha. Jadi, meusti ka bangai mantong. Nyang bangai mantong hana buta até, hana uku. Ha? Ha, nyoe bèk lheueh bangai até-até buta lom. Lheueh bangai dengki lom. Nyoe ureueng carông dengki, nyan akan buta até. Ureueng carông dengki, nyan akan buta. Kiban? Meunyo hana geuusaha. Meunyo hana geuusaha, meunyo hana teukeudi lé Allah Taala untuk usaha, akan hana peureulèe-peureulèe. Sabab hidayah nyan ata geuyue usaha. Untuk mendapatkan hidayah, secara adat butuh kepada usaha. Man ureueng pajan barô reuh geuusaha nyan? Kan apabila geuteupeue atra nyang beutôi. Teupeue atra nyang beutôi bahagian daripada hidayah. Meunyoe hana hidayah, hana geuteupeue atra nyang beutôi, atau geuteupeue tapi han ék geubuet. Ka keuh sabe-sabe ju meunan. Maka dikatakan dengki nyan minal muhlikat. Dengki nyan sebahagian daripada bahaya yang membinasakan watèe uroe akhirat. Membinasakan geutanyoe watèe uroe akhirat. Ladôm ureueng teuka geuteupeue dengki nyan, han lé geudengki. Teuka geuteupeue, oh, dengki. Itu bukan 53 thôn lagèe nyan sabe. Ha, kan? Berarti nyan dengki, ya. Ha, geupiôh laju, geutaubat. Ha. Nyoe geutanyoe kan, ya, keu mudah taingat geutanyoe nyang beuet nyoe, para santriwan, santriwati. Ya. Jaga dengki, meu'en tabunoe. Ya? Ya, meu'en, hana mangat kalon gob. Ya. Gara-gara meu'en nyan teujadi teuk nyang kon-kon. Kata ureueng meu'en keroyok. Keroyok ngon nyan. Nyan kan karena meu'en keu ngon nyan. Ya, pakat deungon ngon laén. Nyan caranya. Pakon han mé ta-eu gob? Karena na dengki. Han mé ta-eu gob, nyan karena dengki. Han mé eu gob, nyan jeuet keu dali terhadap dengki. Ya, nyan ureueng hana dengki, hana istilah han mé eu gob. Biasa mantong. Hai dakala ruman, benci ruman keu, ya? Meunyoe bahasa Aceh benci ruman. Peue makna benci ruman? Ti hana galak takalon jih. Keu geutanyoe hana ikheun tapeue. Hah? Geutanyoe hana ilèe nyan lé jih. Tapi takalon jih si hana mé ta-eu, nyang keu benci ruman. Dengki nyan. Hana sempurna iman. Ureueng dengki nyan hana sempurna iman. Sabab ia hana yuhibbu li akhihi. Ka. Falaqad qala Sufyanus Sauri, maka sungguh berkatalah Sufyan As-Sauri rahimahullah, "Alaika bitulis sumti tamlikil war'a, wala takun harisan ala dunya takun hafidhan, wala takun ta'anan tanju min alsunin nas, wala takun hasidan takun sari'al fahmi." Lazim di ateueh engkau dengan lama diam, panjangnya diam. Beuleu iem gitu. Tamlikil war'a, niscaya engkau miliki akan wara. Meunyoe geutanyoe taiem, meunyoe geutanyoe tameulazamah droe deungon panyang iem, nyan geutanyoe akan tamiliki war'a. Wa huwa tarku ma la ya'nika minal fudalat. Ya, war'a yang maksud ini yaitu tinggalkan barang yang tidak penting, yang barang akan engkau daripada segala, ya, fadalat yang lebih-lebih, yang tidak berfaedah. Neupeugah lé At-Taibi, nyang likot bak tulis sumti, bitulis sumti. As-sumtu huwa sukutu. Wa dhammu lughatan fihi. Wa dhammu lughatun fihi. Kas-samati, kas-sumati bid-dhammi aidan. Sumtu nyan adalah sukut. Sukut diam. Sumtu sama dengan diam. Wa dhammu lughatun fihi, dan bermula dhammah itu satu logat padanya sumtu. Samtu jeuet tabaca, ya. Sumtu jeuet. Baca dhammah sad nyan salah satu daripada logat. Saban lagée sumat. Jeuet tabaca samat, jeuet tabaca sumat. Wa qad samata sumutan. Qala At-Taibi, berkatalah At-Taibi, "As-sumtu ablaghu minas sukut." Bermula sumtu itu lebih berat daripada sukut. Kedua-duanya bermakna diam. Sumtu makna diam, as-sukut juga makna diam. Akan tetapi, ada makna yang sangat lebih pada sumtu. Ya. Lebih mubalaghah makna sumtu ketimbang daripada makna as-sukut. Li'annahu yusta'malu fi ma la quwwata lahu lil mantiqi. Karena sesungguhnya diam itu dipergunakan, karena sesungguhnya sukut itu dipergunakan akan dianya sukut pada barang yang tidak ada kekuatan baginya seseorang bagi bertutur lil mantiqi. Wa fima lahu quwwatun nutqi, dan pada barang-barang baginya barang itu kekuatan bertutur. Dan pada barang baginya seseorang itu kekuatan bertutur. Jadi kata-kata as-sumtu, ya, nyan leubeh mubalaghah makna jih daripada kata-kata as-sukut. Pakon? Karena kata-kata sumtu geugunakan pada sesuatu yang sanggup tapeugah dan juga pada sesuatu yang hana sanggup peugah. As-sumtu diam daripada yang disanggupi dan daripada yang tidak disanggupi. Meunyoe tapeugah geutanyoe, tateupeue peugah, taiem, hana tapeugah. Meunyoe tapeugah, tateujeuet peugah, tapi taiem, hana tapeugah. Meunyoe tapeugah, kuasa teuh, tapi hana tapeugah. Nya, nyan geukheun deungon sumtu. As-sumtu lebih mubalaghah daripada as-sukutu. Leubeh le makna sumtu ketimbang daripada as-sukut. Pakon? Karena kata-kata sumtu dipergunakan pada sesuatu yang tidak punya kekuatan untuk berbicara dan juga dipergunakan pada sesuatu yang punya kekuatan untuk berbicara. Iem daripada atra nyang hana sanggob, sumtu. Iem daripada atra nyang sanggob juga sumtu. Meunyoe as-sukut, nyan iem daripada atra nyang hana sanggob. Meunyoe taiem atra nyang hana sanggob peugah nyan kan biasa. Ya? Neuiem goe. Hana jeuet peugah. Jadi taiem geutanyoe gara-gara hana jeuet peugah. Meunyoe sumtu, tateujeuet peugah, tapi hana tapeugah cit. Nyan sumtu kheun. Nah. Muphom kan? Nyan perbedaan antara sukut dan sumtu. Makanya meunyan geukheun deungon sukut, meunyan sumtu. Ya, nyan na beda jih. Ka. Jadi lazim beupanyang ib, nyan geutanyoe pasti akan tamiliki wara'an. Meninggalkan sesuatu yang hana penting. Cok yang penting-penting, dengan yang hana penting tinggalkan. Wara'a pada kalam, yaitu membahas, membicarakan sesuatu yang penting terhadap akhirat. Sesuatu yang tidak penting terhadap akhirat, tinggalkan. Meunyoe wara'a bak harta, nyan cok sesuatu yang haleue. Nya, tinggalkan yang hana haleue. Wala takun harisan ala dunya, dan jangan adalah kamu itu yang loba di atas dunia, yang rakus di atas dunia. Takun hafizan, niscaya adalah kamu itu yang memelihara. Geutanyoe bèk jeuet keu ureueng nyang rakus terhadap dunia. Peue nyang na rencana peusapat, ya? Ya, nyan rakus. Bèk na. Rakus bèk, tamak bèk. Meunyoe tamak, loba, meukeureuléng keupada hareuta gob. Nyan tamak. Meunyoe hirsun, basa Aceh bulo, rakus. Dijeuet beukeue dayang mandum. Ya? Nyan rakus keuh. Jadi, geutanyoe bèk rakus di ateueh dunia. Takun hafizan, niscaya adalah kamu itu yang memelihara. Seulamat geutanyoe. Ya, nyan hana bulo. Meunyoe ka rakus, nyan mani'u likulli haqqin. Meunyoe ureueng rakus, nyan teuteugah geuh nyan. Peue keuh rakus nyan tukang manék daripada tiap-tiap kebenaran, tukang halang daripada tiap-tiap kebenaran. Jatuh dalam kejahatan ureueng nyang rakus. Hana hafid, hana teupeulihara geuh. Wala takun ta'anan, dan jangan adalah kamu itu yang mencela. Tanju min alsunin nas, niscaya lepaslah kamu daripada lidah-lidah manusia. Bèk geutanyoe ureueng peugah-peugah aib gob, bèk geutanyoe ureueng ceula-ceula gob. Ya, meunyoe geutanyoe hana teuceula gob, nyan leupas geutanyoe daripada lidah-lidah manusia. Hai peugah lé gob. Nyan bah. Meunyoe lam kitab jameun, lôn hana baca kitab nyan. Na gurèe almarhum geupeugah nyan bak lôn. Meutuléh lam kitab Nahu Wadéh geupeugah. Nahu Wadéh nyan pelajaran baru sikula min jameun. Nahu Wadéh, Fikih Wadéh. Nyan bak gob nyang kitab Fikih Wadéh nyan mantong dipelajari lam pesantren ureueng. I Aceh, jameun nyan bak sikula. Sikula min. Jadi na nahu, na fikah. Jadi lam kitab Nahu Wadéh meutuléh, "La sabila minas salamati an alsinatin nas." Ha. Hana jalan Tidak ada jalan daripada selamat jauh daripada lidah-lidah manusia. Tamita cara geutanyoe beubèk ipeugah-peugah lé gob, na cara? Nyan hana cara. Ha. Teutap ipeugah. Tapeubuet buet gét nyan ipreh pajan brôk. Teungoh gét nyan hana ipeugah, ipreh pajan brôk. Karab meuninggai bak ipreh-preh. Hana brôk-brôk. Nyan nyang gét nyan ipeubrôk. Ya, meunyoe ka tapeubuet brôk, nyan teukapai that. Ya? Ya, jadi na cara beuseulamat? Hana cara. Ya. Jinoe peugah bu, cara mangat seulamat, bèk jeuet geutanyoe keupada peuncela. Bèk jeuet geutanyoe keupada ureueng nyang cela ureueng laén. Wala takun hasidan takun sari'al fahmi. Dan jangan adalah kamu itu orang yang dengki, niscaya adalah kamu itu yang cepat memahami. Bèk jeuet geutanyoe keu ureueng dengki, nyan pikeran tajam. Nya, bèk jeuet geutanyoe keu ureueng nyang dengki. Sari'al fahmi, tajam pemahaman. Meunyoe dengki berarti lagèe bunoe, lambat, buta até. Ya? Ya. Wal khamisu al hirmanu wal khizlan. Dan bermula yang kelima, itu hirman, terhalang. Wal khizlan, dan kehinaan. Nyan geumaksud hirman bimaknal man'i wa naqidir rizki. Ya. Ya. Terhalang. Lawan daripada rezeki. Ya, rezeki. Hirman, ya, lawan jih peue? Rizqun. Ya. Razaka harama lawan jih. Razaka memberi rezeki atau menganugerah. Ya, meunyoe harama, hirman, ya, berarti tercegah gitu. Halang daripada ilmu, nyan hirman. Mendapatkan ilmu, rezeki. Mendapatkan ilmu, nyan rezeki. Terhalang daripada ilmu, hana rezeki. Tapi ingat rezeki nyan bèk péng tok, ya. Ha, di rezeki bèk péng tok-tok lam ulèe teuh. Wal khamisu, al-hirmanu wal khizlanu, wala yakadu yadhfaru bimuradin. Dan tidak hampir ianya orang yang dengki itu mendapat kemenangan ianya orang yang dengki dengan maksud. Ureueng nyang dengki nyan hampir tidak pernah mencapai maksud. Rab-rab hana tom trok peue nyang geumaksud lé gobnyan. Wa yunsaru ala aduwin, dan hampir, dan tidak hampirnya orang dengki itu yang dibantukan di atas musuh. Ureuëng nyang dengki nyan rab-rab hana soe bantu bila berhadapan gobnyan dengan musoh. Kama qala Hatimul Asam, sebagaimana berkatalah Hatim Al-Asama yang kleo. Rahimahullah. Ya. Hai Asama kon kleo makna jih. Hatim Al-Asam. Nyang keuibu nyang hana kleo, pura-pura kleo. Ya, kali teupeugah ureuëng nyan. Ya? Ya. Na ureuëng inong jak teumanyong bak gobnyan. Teubiet geunteue. Ureuëng inong jak teumanyong, teubiet geunteue, dudoe ka malée geuh. Ateueh teumanyong lé ureuëng inong nyan, geupura-pura ateueh hana deungoe. Geupike lé ureuëng inong nyan, "Oh, meunyoe ubé noe lôn musu hana deungoe, nyan pasti lôn toh eunteuk bunoe hana deungoe." Ha. Jadi geupeuglok-glok droe nak bék malée ureuëng teumanyong nyan. Kheun teuk Hatim Al-Asam. Arif. Ya, arif billah. Peue neukheun lé Hatim, "Ad-dhaghinu ghairu dzi dinin." Bermula orang yang dengki itu bukan yang mempunyai agama. Ureuëng nyang dengki nyan bukan orang yang beragama, kon ureuëng nyang mempunyai agama. Ya, dah. Makna jih peue? Kon ureuëng nyang meuagama deungon nyang sempurna, agama nyang sempurna. Nyang makna geuai dhaghin al-hiqdu, eh? Hiqdu. Ya. Biasa hiqdu nyan teupeumakna dengki atau teupeumakna dendam. Ya. Di dalam na geubeda, na geutakrif. Ghairu zi dinin ai kamilin, wal hiqdu ma yansya'u an kitmanil ghadab bisababil ajzi anit tasyafi halan. Fayarja'u ilal batini wa yahtakinu fihi fayatamakkanu bihi ba'du may yahqadu alaihi. Nah. Dan bermula hiqdu itu barang yang terjadi ia daripada menyembunyikan marah. Dengan sebab lemah daripada memulihkan pada ketika itu. Ureuëng beungéh geuh. Ha, até geupeupuléh beungéh bak watée nyan. Leumoh, hai geupeupuléh beungéh. Ya. Nyan inan teujadi treuk hiqdu. Fayarja'u ilal batin, maka kembali ianya marah nyan ke batin, lam até keudeh. Wa yahtakinu fihi, dan menguat ia di dalamnya batin. Dendam. Ha? Nyang kemudian ta kuakan terjemah kemudian dendam. Beungéh ka beungéh, cuma han ék peupuléh. Tandai jih ék peupuléh ngon teutampa, sang ka puléh. Tapi nyoe han jeuet tampa. Ha. Takheun teuk, kée sampai maté teuingat. Ha, kan? Pakon sampai maté teuingat teuh. Hana jeuet balah ureuëng nyan. Ha, teuh kureueng ploh teuk, ureuëng nyan teuga hana jeuet balah teuh. Ha, dudoe bah sampai maté teuingat takheun. Nyan kheun hiqdu. Dendam. Jadi, ad-dhaghin, makna jih al-haqid. Makna al-haqid, al-muttasifu bil hiqdi ala ibadillah. Orang yang bersifat dengan dendam di hati hamba Allah Taala. Ka. Wal aibu ghairu abidin, wan namamu ghairu ma'munin, wal hasudu ghairu mansurin. Wal aib, dan bermula aib, nyan peue orang yang mencari aib, itu bukan hamba, bukan orang yang abid. Wan namamu, dan bermula orang yang namimah, ghairu ma'mun, itu tidak dipercayakan. Wal hasudu ghairu mansurin, dan bermula orang dengki itu tidak dibantukan. Wal aib, ureuëng nyang aib, Orang yang mencari aib itu bukan abid. Arti kon abid, kon ureuëng ibadat nyang bersih. Lheueh nyan namam. Orang yang namimah itu tidak dipercayakan. Ya, namimah, ureuëng nyang hana terpercaya, hana jeuet teupercaya. Makna namimah ya ureuëng buka-buka rahsia gob. Ureuëng peugah-peugah rahsia. Nyan keuh deungon namimah. Walaupun hana meupaké ureuëng. Nah, nyang biasa dikheun namimah keu ureuëng mé-mé haba mangat meupaké gob, nyan namimah. Tapi geukheun cit namimah kepada ureuëng nyang buka rahasia. Nyang ureuëng buka-buka ureuëng namimah nyan ghairu ma'mun, hana pat teupercaya. Nah. Ka. Lheueh nyan ureuëng nyang dengki tidak dibantukan. Nah, ureuëng dengki nyan kon mansur, kon ureuëng nyang jibantu lé gob. Ya. Arti jih, hai tem bantu, gaya bah ureuëng likot. La yakadu yadhfaru bi muradin wa yunsaru ala aduwin. Hai tem bantu lé gob. Nyan ureuëng dengki. Ka. Qultu al hasudu kaifa yadhfaru bi muradih wa muraduhu zawalu ni'amillahi ta'ala an ibadih al muslimin. Wa kaifa yunsaru ala a'daih wa hum ibadullahil mu'minun. Kiban cara ureuëng dengki nyan hai bantu, han meurumpok bantuan. Aku katakan, bermula orang yang dengki itu bagaimana mendapatkan ia dengan maksudnya. Kemenangan ia dengan maksudnya orang yang dengki. Padahal bermula maksudnya itu hilang nikmat Allah Ta'ala daripada hambanya yang muslim. Kiban cara ureuëng dengki nyan trok maksud. Sedangkan maksud gobnyan adalah beugadôh nikmat nyang na bak ureuëng Islam. Ya, beugadôh nikmat nyang na bak ureuëng Islam. Nikmat bak ureuëng Islam nyan pajan gadôh? Hana gadôh-gadôh nikmat. Arti seulama hana gadôh-gadôh nikmat bak ureuëng Islam, nyan keuh seulama nyan gobnyan hana trok-trok maksud. Ya, bah. Wa kaifa yunsaru ala a'daih? Dan bagaimana dibantukan akan dianya orang yang dengki di atas musuh-musuhnya, padahal bermula mereka itu musuh, itu hamba-hamba Allah yang mukmin. Nyang jeuet musoh ureuëng dengki adalah hamba Allah Ta'ala nyang mukmin. Pakiban mungkin, ya, Ureuëng geujak bantu ureuëng nyang dengki untuk peumeularat hamba Allah nyang mukmin. Maka hana mungkin. Nyan ban. Nyan na hikayah ayue. Dihikayahkan bahwasanya al-wasaan membeli ianya seseorang akan siman yang menganggap, membeli oleh siman yang menganggap ringan ia nyaman dengan namimah akan seorang hamba. Ya. Wa hukiya annahu ishtara manistakhaffa bin namimati abdan. Nudiya alaihi annahu ghairu ma'ibin illa annahu nammamun. Dikatakan bahwasanya al-wasaan membeli oleh siman yang menganggap ringan ia dengan adu domba akan seorang hamba yang diserukan di atasnya hamba, akan bahwasanya hamba itu tidak ada aib. Illa annahu namamun, kecuali bahwasanya hamba itu pengadu domba. Jadi, sidroe ureuëng geuanggap enteng adu domba nyan. Jak keudè, jak bloe lamiet. Ipeugah lé ureuëng kat lamiet, "Nyoe lamiet lôn nyoe, hana aib sapeue. Kecuali jih namam. Tukang adu domba jih. Laén hana aib sapeue, bèrèh lumpu." Ya, nyang keu bagian peupaké-paké ureuëng sagai. Mé-mé haba keunoe, mé-mé haba keudeh. Nyan sagai nyang na aib. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Oh, hana masalah. Ya, meunyo nyan toh aib, asai pha gét, muka gét, hana upu." Hana kira nyan. Namimah nyan hana geuanggap sebagai aib, hana upu kheun. Geubloe treuk. Famakasa ayyaman, maka tetap ianya hamba nyan ayyaman, beberapa hari. Ya, bloe puwoe rumoh, lam padub-padub uroe trok rumoh nyan aman, hana sapeue pih. Hatta fatana bainahu wa baina zaujatih. Lheueh padub-padub uroe nyan sehingga memfitnah ianya hamba di antaranya siman dan antara istrinya siman. Ya, na padub-padub uroe lheueh ka geufitnah. Bi annahu yuridu tazawuja awit tasarri. Dengan bahwa sungguhnya siman itu bermaksud ia akan berkahwin atau tasarri, menggundik. Jak bak majikan geuh inong, bak peurumoh, bak peurumoh tuan nyan. Peue na teupeu deh. Hana teupeu. Rencana ayah keuneuk meukawen laén. Nah, ya. Meunyo kon keuneuk meukawen laén, keuneuk bloe lamiet inong saboh. Ngat geumeugundik. Nyan geupeugah bak peurumoh. Wa qala laha, dan berkata ianya hamba baginya isteri, "Khuzil musa wahliqi biha sya'ratin min halqihi liyashirahu laha." Ya, fasaddaqathu. Dan berkata ianya budak, hamba bunoe baginya isteri, "Ambil olehmu akan pisau. Wahliqi, dan cukur olehmu dengannya pisau. Sya'ratin, akan segala bulu-bulu, min halqihi, daripada lehernya suami. Liyashira laha, liyashirahu laha, supaya bahwa, nah, Supaya bahwa menyihir. Oi, oi. Sikalon makna sahara. Ha? Cukur olehmu dengannya pisau akan segala bulu daripada halqihi, daripada lehernya suami. Liyashirahu laha, supaya bahwa memikat ianya cukur akan dianya suami baginya isteri. Ikon. Nyang ka gaéb nyang ka meunan. Fasaddaqathu, kalon glé, hôi woe. Supaya bahwa memikat ianya suami akan dianya mengkawin baginya isteri, maka membenarkan ianya isteri akan dianya hamba. Jadi, ini peugah meunan. Peue nan teupeue. Lakoe neuh geuneuk meukawen laén, atau geuneuk mita lamiet saboh. Ngat bèk geumeukawen laén, neumita sakét, nyan bulèe-bulèe nyang na bak takue nyan neukrot mandum. Nyan, teungoh geumalam, bulèe nyang na bak takue nyan neukrot. Nyan neukrot bulèe nyan, hana jadèh geumeukawen laén. Nyan, sayang keu droe sabé-sabé. Nyan meunan kira-kira nyang ipeugah lé lamiet nyan. Ipatéh lé peurumoh nyan. Nyan. Tsumma qalal ghulam li zaujiha, kemudian berkatalah budak bagi suaminya perempuan, "Innaha turidu zibhaka al-lailata." Sesungguhnya istri itu bermaksud ia akan menyembelih kamu malam ini. Jak bak lakoe. Nyan peurumoh koh takue droeneuh. Eunteuk malam, peurumoh droeneuh reuncana koh takue droeneuh. Han patéh neueu. Nyan keu lamiet nyan. Fatanawamu. Fatanawama. Maka pura-pura tidur ianya suami. Ya, meunyoe nama kan teungeut keuh. Nyoe tanawama geutuntot teungeut keuh, ya, hana teungeut keuh, geutuntot teungeut. Pura-pura teungeut droe keuh. Ya, pek tu. Nah. Fatanawim, nawama, yunawimu, fatunawim. Tanawama, yatanawamu. Fatanawa, ipeurintah. Ha, lé lamiet. Kon tanawama, fi'il amar. Fatanawam, maka pura-pura tidur olehmu. Li tara dzalika, supaya engkau lihat akan demikian. Ya. Neuci pura-pura teungeut, nyan neupatéh atra lôn peugah, ya. Neuci pura-pura teungeut tu malah. Neu-eu nyan bukon. Nah. Fafa'ala, maka berbuat ianya suami. Lagèe peugah lé lamiet nyan, nyang keumeunan. Jeumalam nyan pura-pura teungeut keudroe. Faja'athu litahlika, maka datang ianya istri akan ianya suami supaya bahwa mencukur ianya istri. I peurumoh geupatéh atra ipeugah lamiet bunoe. Mangat na peungaséh keu droeneuh, bulèe nyang na bak takue neukrot mandum. Teuteungeut geuh. Nyan han jadèh geumeukawen laén. Igat nyan cukôp ya nyang meukawen laén. Ya. Geujak teuk geunak krot. Faqala, "Sadaqal ghulam." Maka berkata ianya suami, "Benarlah, budak, ka beutôi." Ha, geupeugah lé lamiet bunoe, ka beutôi. Ya. Falamma ahwat ila halqihi akhadzal musa wa dzabahaha. Maka manakala, ya, berencana ianya istri kepada cukurnya suami, niscaya mengambil ianya suami akan pisau. Wa dzabahaha, dan menyembelihnya suami akan dia istri. Watée ini jak bunoe ka imé dikeue-dikeue nyoe ka beutôi geupeugah lé lamiet. Ya. Payah teungoh geumat-mat bak takue nyang keuneuk krot ulée. Geubleuet ju. Geucok sikin. Meugeusie peurumoh. Ha, ka geuseumbelih peurumoh geuh. Faja'a ahluha, maka datanglah keluarganya istri, wa qataluhu, dan membunuh oleh mereka itu akan dianya suami. Teutupeue lé keuluwarga peurumoh geuh. Gobnyan ka geukoh takue, beudôh keuluwarga peurumoh. Ya, peumaté teuk lakoe nyan. Fawaqa'al qitalu bainal fariqaini bi syu'mi dzalikan namam. Maka terjadilah pembunuhan di antara dua partai dengan jahat, demikian namam, pengadu domba. Ka kamoe prang. Antara peureté nyang peureté jih. Pakon? Gara-gara brok si namam bunoe. Hamba nyang pengadu domba. Gobnyan hana geuanggap pengadu domba nyan. Ya. Nyoe lamiet lôn peubloe murah, aéb hana sapeue, nyang na bak jih, nyang na salah bacut nyang keu jih tukang adu domba. Oh jeuet, hana masalah. Ya, keuneuk toke nyan. Ya, karena geuanggap enteng namimah. Nyan hukia diceritakan. Lé na kejadian hana nyang ho. Na hikayah, ha? Walaqad asyara subhanahu wa ta'ala ila qabhin namam wa 'azimi syarril murattabi alaihi. Dan sungguh mengisyarah oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada jelek, ya, pengadu domba dan kepada besar kejahatan yang terjadi, ya, yang ditertibkan akannya kejahatan di atasnya pengadu domba. Dengan katanya Allah Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun." Ilah, hai orang-orang yang beriman, jika datang akan kamu oleh orang fasik, fatabayyanu. Afanallah min dzalika bimannihi wa karamih. Memberi afiat akan kita oleh Allah daripada demikian dengan pemberiannya Allah dan kemurahannya Allah. Nyan bah. Dan sungguh benarlah, dan sungguh baguslah Abu Yakub rahimahullah pada barang yang telah berkata ia, "Allahumma sabbirna, ya Allah, tasbir olehmu akan kami, ala tamami ni'am, di ateueh kesempurnaan segala nikmat, ala ibadika, di ateueh segala hamba-hamba Engkau, wa hassin ahwalahum, dan baiklah akan keadaan-keadaan mereka itu." Ya. Jadi doa Abu Yakub, "Allahumma sabbirna," ya Allah, neupeusaba akan kamoe di ateueh kesempurnaan nikmat di ateueh hamba Droe, dan neupeujroh keadaan-keadaan mereka itu. Bék hai tasaba teuh nikmat gob. Ya, dengki gara-gara hai saba nyan. Wa innahu da'un yufsidu alaika ta'ah. Dan sesungguhnya dengki itu adalah penyakit yang merusakkan ianya dengki di atas engkau akan taat. Wa yuksiru syarraka, dan memperbanyaknya dengki akan kejahatan engkau dan maksiat engkau. Dan mencegah ia dengki akan engkau rahatan nafsi, akan kenyamanan jiwa. Wa fahmal qalbi, dan pemahaman hati. Wan nasrata 'alal a'da, dan akan bantuan di atas segala musuh, dan akan mendapat kemenangan dengan yang dituntutkan. Fa ayyu da'in, maka bermula apakah penyakit yang adanya penyakit itu lebih sakit daripadanya dengki. Hana penyakit yang lebih berat daripada penyakit dengki. Fa alaika bi mu'alajati nafsika min dzalika, maka lazim di atas engkau dengan mengobati diri engkau daripada demikian dengki. Wallahu ta'ala wali taufiq bimannih wa karamih. Dan bermula Allah Ta'ala itu yang mengurus akan taufik dengan nikmatnya Allah dan kemurahannya Allah. Jadi payah usaha bah abéh, ya, supaya kedengkiannya bèk na bak geude. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Ilal mati wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi bertanya, iri ngon dengki na sama, dan kiban cara teupeugah iri dengki nyan? Terima kasih. Iri, dengki, sirik, nyan saban. Bahasa Indonesia, ya. Iri, dengki, sirik tu kena ke? Ya, si, keci, sirik. Ya, nyan saban. Bahasa Arab, hasad. Tamanni zawalin ni'mah ala mustahiqin laha. Cita-cita hilang nikmat di atas orang yang berhak mendapatkan nikmat. Nyan iri, nyan dengki, nyan sirik, nyan hasad. Cara peuubat, phon-phon teupeue peue makna iri, peue akibat brok gara-gara iri. Nyang keudua, peubuet. Peue tapeubuet, até trok dengki, peulawan dengki. Kiban cara tapeulawan dengki? Salah satu jih, yaitu meudoa, bermaksud baik kepada orang yang didengkikan. Ya, nyoe galak geutanyoe beugadôh nikmat, tabalek, neubi ya Allah, beuteutap nikmat nyan keu Teungku Pulan. Nyan meunan cara peugadôh dengki. Nyan na tapeubuet meunan gadôh dengki, meuhana tapeubuet han gadôh. Beuyo teuh abéh keubaikan. Beuyo teuh keu buta até. Beuyo teuh keu azab Allah gara-gara geutanyoe tapeugah Allah jahé, gara-gara tapeugah Allah ka salah teumpat neujok nikmat. Ya, beuyo kata nyan beutateupeue. Nyang keu bunoe kheun teupeue makna dengki, teupeue efek-efek nyang negatif gara-gara dengki. Nyang seulanjut jih peue? Lakukan sesuatu yang berlawanan dengan dengki. Yang berlawanan dengan dengki adalah nasihat. Ya, bermaksud kebaikan terhadap orang lain. Nyang meunan cara peuubat. Ya, te hamé taeu gob, tateupeue nyoe lôn dengki. Ya, neubi, ya Allah. Ya, pulan nyan beucroh. Neubi, ya Allah, nikmat beukekal. Nyang meunan. Selanjutnya, pakon syurga neupeugah di bawah telapak kaki ibu, kon bak ayah? Bahkan syurga di bawah telapak kaki ibu. Kon di bawah telapak kaki ayah. Kesukaran yang dirasakan oleh ibu berbeda dengan kesukaran yang dirasakan oleh ayah. Walaupun kedua-duanya dalam keadaan sukar. Ya, jadi gara-gara nyan beda kesukaran, berbakti pun 3 banding 1. Nah, 3 banding 1. Lhèe geu untuk ibu, tiga untuk ayah. Hak ureuëng agam nyang paleng rayeuk adalah terhadap mak geuh nyan. Hak ureuëng inong nyang ka lheueh meukawen nyang paleng rayeuk adalah terhadap lakoe geuh nyan. Kewajiban, eh? Ya. Hak yang perlu dijaga oleh seorang laki-laki yang paling besar adalah terhadap ibunya. Hak yang perlu dijaga oleh seorang perempuan yang sudah berkahwin adalah terhadap suaminya. Jadi, mendapatkan ridha ibu, nyan ridha Allah. Di ridha Allah Taala tamong syurga. Hana ridha mak, nyan hana ridha Allah. Nyan bah. Ibu mengandung. Ibu melahirkan. Ibu menyusui. Nyan lhèe macam. Ya. Mengandung, ya, tuboh geusakét, atot geusang-sang glah. Bak geupeulahé, ya, bak geuran geutanyoe, ya. Ya, kan? Ci deungoe sabe lé peugah bah. Thon nan ta'azam, eh? Ya. Thon nan? Nyang bajèe putéh. Ya. Mak geutanyoe, teugeran geutanyoe jameun. Ya, kan? Raipe nyawöng geuh. Ya. Nyan hék that. Nyan tuleueng-tuleueng geusang-sang glah. Ini geubri susu. Susu tapiep ka dalam tuboh geuh nyan tapiep. Nah. Nyan lhèe macam nyan. Maka adak beurangkaban keuramat aneuk, meunyoe durhaka ngon ureuëng syik, teutap durhaka deungon Allah. Malém that, saleh that, keuramat that, cuma ureuëng chik geusagai hana doa. Beungéh mak geuh nyan, beungéh ayah geuh nyan. Nyan teutap beungéh Allah Taala. Nyan bah. Inoe lam donya sukar udeb, uroe akhirat hana meurumpok syeuruga. Tapi meunyoe ureuëng na doa ureuëng chik, lam donya mangat udeb, uroe akhirat meurumpok syeuruga. Nyang keu kareuna nyan geukheun treuk. Syeuruga nyan yub tapak mak teuh. Walaupun bandua ureuëng nyan sama-sama susah. Meunyoe mak bunoe geukandong geutanyoe aneuk pat lam pruet. Ha, nggih? Hai peue tasoman geutanyoe ka tuha-tuha. Ha. Mak geukandong geutanyoe pat geukandong lam pruet. Sikureueng buleuen tagai. Ayah teuh geukandong geutanyoe lam ulée geuh. Sampai pungo ayah teuh geukandong geutanyoe lam ulée geuh. Sidroe ureuëng pungo. Geuteupeue geuh nyang peusaho péng keu jajan aneuk geuh ilée. Pikeran geuh hana paih. Ya. Tapi aneuk nyang meurumpok ngon ayah nyang pungo nyan. Ayah lôn keuneuk jak u dayah. Na péng 20 ribée nyan, geujaweueb. Atawa geupeugah, "Neubi péng keu aneuk teungku nyoe, aneuk miet hana péng dayah." Gobnyan pungo. Tapi keu aneuk geuh dayah nyan, geuseumiké. Nyoe fakta nyang lôn peugah. Ikheun lé gob gobnyan ureueng pungo. Pih tem meurumpok ngon aneuk ineuk jak u dayah nyan, gét. Nah, geujok jajan. Meuseu hana, nya, keu meurumpok ngon geutanyoe lé. Neubi péng teungku dua aneuk. Nya, keuneuk jok keu aneuk miet di dayah. Nyan berarti kan ayah geutanyoe sampai ka pungo geuh, mantong geupike keumaslahatan udeb aneuk geuh. Mantong sayang geuh keu aneuk geuh. Gobnyan ka pungo geuh, keudroe geuh hana geutanyoe sayang lé. Geumanoe hana, bajée geuh ka kuto. Tapi keu aneuk geuh mantong geupike. Nya. Apalagi waras geuh. Ya. Jadi, pat geukandong geutanyoe lé ayah teuh dalam pikeran geuh. Ya, maka lé mak teuh hana lôn tuoh lé nyoe ayah kiban na cara bak droe. Cara jih bak ayah. Ya, karena jiwa ayah nyan leubeh kuat. Ya. Meunyoe ihira sakét aneuk, nyan urusan mak juga. Ya? Ya, geuurot, geuboh-boh ié, geuboh minyeuk, geuurot-urot. Nyan tahi urot bak ayah teuh hase. Hana watée, ya. Meunyoe geujak geusuok-geusuok geutanyoe sakét, deuk ban saboh rumoh. Maka urusan geusuok-geusuok aneuk sakét nyan bah urusan ma mita. Ya, gobnyan geujak mita idéh. Jadi beda kandungan. Ya. Ayah dan ibu sama-sama mengandung. Tapi kandungannya beda. Kalau ibu mengandung kita dalam rahimnya, ayah mengandung kita di dalam pikiran dan jiwanya. Walau dia sudah tidak waras lagi, tetap mengandung. Ya. Nya meunan nya. Ya. Ya. Nyoe ayah teuga jok geutanyoe keunoe keupeue mangat gét. Ya, mangat gét akai. Geupike keu gét geutanyoe. Ayah geutanyoe nyan cukup ramé nyang ka sadar geuh. Sadar keu droe geuh. Hana geujak beuet jameun. Maka geukheun aneuk bék lé lagée lôn. Na ayah-ayah hana tamat SMP. Tapi aneuk geuh hana sit geupeutamat SMP. Nyang geupeugah gak aju aneuk udah peue bék saban lagée lôn. Gobnyan hana ijazah SMP jameun. Tapi hana geupike ijazah. Putra sit bék saban bék sama-sama jahé. Ya. Geutanyoe gak jok lam dayah lé ureueng chik teuh. Kemudian han tatem duek lam dayah, nyan durhaka terhadap orang tua. Sakét that jantong ayah teuh mah na teupat peugah. Ya. Sakét that jantong ayah, nah, hana teupat peugah. Ya, ya ladôm hai geutheun gam geupeuduek kan. Ya. Kajak blah ma keu. Ya. Ya ladôm peugah. Ya. Kah-kah lagée ma keuh. Nggak? Ya, nyang karena ka cahé that. Teuma nyang geumaksud lagak that. Ya. Tanyoe trok lam dayah, ka hana taduek lam dayah. Hana tapeubuet atra nyang inginkan. Cukup sakét. Sehingga bahasa implementasi sakét nyan kadang-kadang harôh geuungkapkan. Karab kuteupue meunan keu jameun, ia bakong kubi keuh. Ya, keunan yah keuh. Karab kuteupue lagée nyoe keuh, manyak keuh kon ka kubi ia bakong. Ngat maté keuh keudeh. Ya. Nyan ungkapan daripada sakét. Walaupun atra nyang kubuet dub nan sakét. Ya. Nyan beusadar geutanyoe. Nyang tingkat nyan peutapeuseunang trok cita-cita gobnyan mantong beuglah uroe akhirat ka jeuet. Ya. Bék jeuet ka arah katée manyak keu. Ya, kan? Hai peue glah gobnyan? Glah ileumé fardhu ain dah geutanyoe. Ya. Hai, hai dah teumbeuet, ileumé fardhu ain ka glah. Ti geutanyong lé ayah teuh, "Teungku, sinyak lôn 6 thon duek jok beuet. Pat na jok beuet?" "Di dayah." "Na glah ileumé fardhu ain?" "Oh, ka glah." Nyan hana masalah lé droe ngon Allah Taala. Ét glah meunan mantong nyan ka jeuet. Nah. Tapi meunyoe nyan hana glah, droe hana idong seumayang, nggak? Ya. Titawoe iné dayah meusaho ngon peue-peue laén lom, nyan, oh ma, sangat melelahkan jiwa geuh. Ka. Habéh. Nyang keumeunan. Jadi, nyang tabé keudroe-droe tinoe nyan bèk na dengki-dengki. Eh? Ya, tabé keudroe-droe tinoe. Ya. Hai tabé ngon gob, hanjeuet cit, meunyoe lam dayah mantong meudengki, ya, meunyoe luwa kon brat lom. Ya, bèk dengki-meudengki. Soe na nyang hana nyaman, ya, terganggu kenyamanannya, nyan peugah bak guru. Ya. Guru geunasihati, ya. Atau guru peugah bak lôn. Na ngon nyang membuat geutanyoe hana nyaman. Ya, iganggu teuh. Beutôi kan? Ya, nyan peugah ju bak guru. Lôn Teungku iganggu lôn sabé lé si pulan. Ya. Nyoe roh lôn peugah nyoe beutôi nyang mangat nyaman lôn beuet. Ya, nyoe sabé meunoe hai lôn beuet. Ya. Nyan lapor ju bak Teungku. Teungku meunyoe ka lheueh geupeugah, gurèe ka lheueh geupeugah bak nyan, hana beurubah nyang peugah bak lôn. Atau phon kon ju peugah bak lôn jeuet cit. Muphom kan? Ya. Teuna iganggu deh. Ya. Peugah bak lôn, lôn ngabi iganggu lôn lé si pulan. Ya, meunoe-meunoe peulaku keu lôn tapi. Ya. Nyoe lôn peugah nyang takot, hai lôn beutôi singoh meunyoe roh lôn khét, duroh igoe meuteue kan. Ya, meunyoe roh lôn khét nyoe duroh igoe. Ya, nyang ka kau likot ka pernah meunan. Ya. Na lôn cukéh ureueng pantan ni. Ya, meuteue kan. Ya. Nyoe hana ipeubah-ubah takot roh lôn khét singoh. Ya. Nyang peugah aju bak lôn. Eh? Jadi, pengganggu dan orang yang terganggu, kedua-duanya harus nyaman bandua beu-ék beuet. Ya. Han ék beuet bandua, nyan salah satu pilih. Ya. Ilôn that yo, lôn kalon-kalon bak berita-berita nyan that yo lôn teujadi. Ya. Untuk lôn kalon, kan tutong, tutong. Tutong rumoh, tutong dayah. Nyan ilôn that brat ingat lôn keu dayah geutanyoe. Dayah geutanyoe ka brat. Nyan kabel-kabel nyang ladôm lam bilék kadang meusuet-suet keudroe tu. Nya. Nya, di rumoh lôn kadang kabel nyang meusie-sie. Singat tu. Nyan lôn kalon berita buli-buli. Nya. Ya, leubeh nyoe na berita aneuk miet SD, na video aneuk miet SD ék teubangku itrom bak ulèe ngon ni, aneuk inong lom. Ya. Lé SD 4, oh. Ngon nyan aneuk sikula nyang meulhö. Nyan teuh lôn kalon atra nyan. Brat lôn. Ha. Maka nyata nyan lôn peuingat. Ya, walaupun peue kheun ban lôn peuingat, entah lôn peuingat lom. Nah, bèk teujadi, ya, buli membuli. Buli membuli nyan karena dengki. Ya. Ilanya, meuilanya, nyang karena dengki. Nah, hanjeuet. Dayah geutanyoe nyoe, ya, dayah nyang murni ureueng trok keunoe, ya, adalah ureueng sakét. Ya, untuk mubat sakét daripada jahé, beupuléh jahé nyan. Akai brôk, ya, beupuléh. Ya. Nyang lhèe-lhèe watèe teubiet masalah item puléh-puléh tu kan. Ya, meusengaja tagrak langkah di gampông, cit tajak mita ileumèe Allah. Ya, tajak mita nurullah. Ya, ileumèe nyan adalah nur Allah. Nur teumpat jih até. Maka até nyan beugleh. Meuhan han bertempat nur. Penyakit-penyakit nyang hana gét, nyan diibaratkan ibarat ceurapée, ibarat musang. Até geutanyoe ibarat daripada kandang, geureupoh. Meunyoe na musang dalam geureupoh, nyan hana peue taparoh manok u dalam hai teuma. Meunyoe na ceurapée dalam geureupoh, nyan manok iték hana peue taparoh. Dak peurangkaban jih tapagab hai teuma u dalam. Pakon? Karena itu pun lé manok, di dalam jih na sesuatu yang membahayakan keu jih. Hai teuma. Nah, jadi ceurapée nyan putra penyakit até. Musang, uleue, nyan peunyakét até. Geureupoh, kandang putra, até. Manok putra, ilmu. Ya, ilmu, ya, nur itu tidak akan bertempat di dalam hati yang dipenuhi dengan penyakit-penyakit yang tercela. Ya, maka peugleh katanya. Ya. Nyoe kitab nyang tabeuet nyoe peue kitab ureuëng rayeuk keu? Jadi kita nyoe aneuk miet pun, hai dah simak kitab awak syik. Mana kitab awak syik nyoe? Lil Mubtadin. Ha, kitab nyoe. Eh? Walaupun bahasa Arab, mai ureuëng carông-carông kan bahasa Arab peuraba. Ha. Ureuëng jeuet-jeuet itu kan geutuléh lam bahasa Arab. Asoe kitab jih nyang maksud keu soe? Keu mubtadin. Orang yang baru belajar. Hana geudong peutu'ét lé Imam Ghazali dari bahasa nyang na lam kitab nyoe, beutu'ét lom kiban cara. Hana geudong lé. Makna jih meunyoe geupeutu'ét lom han trok maksud. Ya, maka kitab yang paling ringkas yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali yang berkaitan dengan Munjiat dan Muhlikat adalah kitab Minhajul Abidin. Ha, yang peruntukkan sih keu geutanyoe. Ha, keu geutanyoe yang awam dan keu geutanyoe yang baru belajar. Ha. Teuh nyang geulasa nyan, yue bloe kitab jeuet sit teuh na péng. Heh? Nanti teuh geulasa, kalau tabeuet kitab na baréh. Nya, simak sit kitab nyoe na baréh. Minhajul Abidin matan jih na baréh. Nyang yub nyang na baréh. Heh? Ha. Até ka tasimak jih ka beda lom jih. Tatuléh teuh ka na beda lom. Ka na ibadat mata lom. Nah, bah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من علمائك العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله.